Ma usun kindlalt võidukasse kombinatsiooni, mis ühendab kõrgeima kvaliteedi vajaliku kogusega. Ja nüüd, kui mul oli au kõndida teie kõigi uute ja pühendunud ohvitseride seas, nägin ma väga lähedalt teie silmade säras peegelduvat tohutut kvaliteeti, mida te endas kannate. Surusime kätt. See on Iisraeli rahva vastupidav ja erakordne vaim, kelle sügavad juured on kinnitunud nende kodumaale ja mida nad kaitsevad täieliku isetusega. Ja nüüd, siit lavalt, kus ma seisan, näen ma selgelt ka tohutut hulka inimesi. Ridu ja veerridu, mis koosnevad sadadest noortest komandööridest ning samuti noortest komandööridest, kes on paigutatud Berdi ja Shadi paraadiväljakule. Te esindate suure uhkuse ja au ning meie rahvast, samuti meie kallist riiki. Palju õnne teile! Kaitseminister Israel Katz, staabiülem kindral Herzi Halevi, maavägede ülem kindral Nadav Lotan, maavägede peamised ohvitseride kooli ülem kolonel Eliab Elbaz, Berdi ja Shadi juhtimis- ja väljaõppemeeskond. Suur tänu suurepärase töö eest, mida te tegite. Koos teiega kõigiga kallistan meie armsaid leinavate perede poegi ja tütreid. Just tänu lahingus langenud kangelaste ohvrile on meil täna elu, iseseisvus ja oleme saavutanud oma taassünni. Me jääme igavesti mäletama neid, kes igaveseks langesid. Hoidame ja räägime nende lugu põlvest põlve ning kõik meie hulgas võtame embusesse ka need, kes on saanud haavata nii kehas kui hinges. Ma külastan neid üsna regulaarselt haiglates ja ka erinevates rehabilitatsiooniasutustes. Nende vaimujõud on arusaamatu ja need kangelaslikud haavatud on alati meie südames ja mõtetes kogu nende taastumisteekonna vältel. Kallid pered, tänan teid. Pikk tee ohvitseri auastmete saavutamiseni algab teie kodust. Ohvitserid omandasid teilt isamaa armastuse, pühendumise ja kohusetunde väärtused ning panuse andmise ühiskonda. Aitäh teile, pered, toetuse eest Iisraeli kaitsejõudude uutele komandöridele. Teie osalete selles tseremoonias ja saate samuti meie auavalduse. Ja nüüd teile, uued ohvitseride kursuse lõpetajad, mehed ja naised. Te tõusete nüüd järgmisele astmele ja liitute Iisraeli kaitsejõudude põhijuhtkonnaga sel hetkel. Te täidate põlvkondade unistust omada Heebrea armeed, mis on meie rahvale kindlus ja kaitse. Luuletaja Bialik kirjutas, varustage end julgusega ja suure jõuga, et aidata rahvast. Suur jõud rahva abistamiseks. Te varustate end julgusega ja teie julgus tagab kogu rahva tulevikku. Me oleme teie üle uhked. Mina olen teie üle uhke ja ma usaldan teid. See ei ole esimene kord, kui ma siin olen. Isegi kui ma oleksin olnud siin tseremoonial vaid lihtne kadett, olen ma nende aastate jooksul siia paika korduvalt tagasi tulnud. Ja olid teatud aastad, mil ma sain tähelepanelikult kuulata vestlusi, mis toimusid väljaspoolt tseremooniat, just seal paraadiväljakul. Olen kuulnud, kuidas veteranidest ohvitserid küsivad noortelt ohvitseridelt. Kas keegi teist on kunagi sattunud päris lahingusse, risttule alla? Kas keegi teist on kunagi osalenud lähivõitluses? Aga viimastel aastatel pole neid küsimusi enam peaaegu üldse esitatud.
Te kõik jõudsite kasarmusse, olles valmis ja varustatud laialdaste operatiivsete kogemustega, mis saadi Vabadussõja lahingutes. Mõnel eluhetkel on see äärmiselt valus kogemus. Kalli relvavenna korvamatu kaotuse tõttu, relvavenna kaotuse tõttu lahingu keskel. Enne siia jõudmist olin ma võitleja. Ja juba oma teenistuse esimestel nädalatel oma üksuses Saeret Matkalis kaotasin väga kalli sõbra. See, kes suri, andis oma viimase hingetõmbe ja lahkus siinsamas minu käte vahel. Te kõik olete kaotanud kalleid sõpru ja läinud edasi, sest mõistsite väga hästi, kellega me võitleme. Millega me täpselt võitleme ja mille nimel me praegu võitleme. Me oleme keset pikaajalist sõda, mitmed rindel. Ja selle tähtsus ei ole väiksem kui Vabadussõja tähtsus. 7. oktoobri rünnak oli Iisraeli vaenlaste kurja plaani algus ja otsustav punkt. Iisraeli suveräänse riigi täielikuks hävitamiseks. Nad tahtsid meid lämmatada tule ja terrori piiramisrõngas. Nad arvasid, et kohutav ja jõhker veresaun, mille nad meie vastu toime panid, hävitab meid lõplikult. Aga meie suure tahtejõuga pöörasime lõpuks mängu enda kasuks. Kes meid taga kiusas, saab nüüd ise taga kiusatuks. Aitäh! Kui ma oleksin teile kõigile öelnud juba sellel saatuslikul sõja teisel päeval, kui ma oleksin väitnud, et me koguneme siin vähem kui 3 aasta pärast, et me oleme jäädavalt muutnud kogu Lähis-Ida nägu, et me oleme kõrvaldanud sellised tegelased nagu Sinvar, Haniyeh, Deif, Nasrallah ja kogu Hezbollah juhtkonna tippu. Lisaks Assadi armee strateegiliste relvade täielikule neutraliseerimisele te ei usuks tõenäoliselt selle muutuse ulatust. Ajalooline muutus, mille me koos saavutasime. Paljud Iraani terrorirežiimi liikmed, kelle raketid ja raketiheitjad hävitati, teadsid, et meie piloodid lendavad Teherani taevas ja võivad tabada ükskõik millist terrorirežiimi sihtmärki. Kas keegi usuks seda? Kas keegi usuks seda? See kõlaks nagu väljamõeldud lood. Sõja teisel päeval ütlesin, me muudame Lähis-Ida nägu. Ja tänu teie, meie võitlejate, komandöride, pilootide, sõdurite ja meie rahva vaprusele, kes jäi kindlaks, muudame me Lähis-Ida nägu ning Iisraeli riik on tugevam kui kunagi varem. Ja kui ma oleksin teile sõja teisel päeval öelnud, et toome kõik oma röövitud inimesed tagasi, iga viimsegi neist ei jäta kedagi sinna, kes oleks seda uskunud? Mina ja mu sõbrad uskusime. Teie andsite meile jõudu ja me saime hakkama. Tõime kõik koju tagasi, iga viimase kui ühe, õnnelikuna. Ja kui ma oleksin teile öelnud sellel 8. oktoobril, et me teeme endast suure muutuse, et me ületame hirmu barjääri, et me võtame initsiatiivi, et me ründame, et me leiame uusi strateegiaid, et me üllatame ja et me otsustame, kes oleks uskunud, et me suudame seda kõike teha. Mina uskusin, sest ma usun teisse. Ja Iisraeli rahvas usub teisse sügavalt. Aga meie saavutus, meie suurim saavutus ja ainult pime, tõeliselt ainult pime ei näeks seda. Öeldakse, et saavutusi pole, on suuri saavutusi. Ma ei loetlenud neid kõiki, sest ma säästan teid. Te olete kõrvetava päikese käes, sest kõigi loetlemine võtaks liiga palju aega, kuid on olemas erakordne saavutus, mis tuli 2 uskumatult eduka operatsiooniga, Kalbi ja Lõvi Möirgega.
Me eemaldasime oma peade kohalt vahetu eksistentsiaalse ohu, sest kui me poleks tegutsenud, oleks Iraanil täna tuumapommid, millega Iisraeli hävitada. Ja me eemaldasime selle ohu ning tagasime Iisraeli igavese kestmise. Veel on ülesandeid, mis vajavad täitmist. Jah, Iraani suhtes on veel asju, mida tuleb teha. Veel on asju, mida tuleb teha Hamasi suhtes, kuigi neil pole enam eriti tegutsemisvõimet. Nad teavad, et mõned nädalad tagasi minu juhendamisel, kaitseministri ja staabiülema juhtimisel elimineerisime ühe massimõrva arhitektidest, tegelikult Hamasi komandöri Azadin Ahmadi. Ja te teate, milline oli Hamasi reaktsioon? Milline oli Hamasi reaktsioon? Mitte midagi. Absoluutselt mitte midagi. Ühtegi lasku, ühtegi raketti, mitte midagi. Sest me oleme juba palju teinud, aga veel on palju teha. Nii Hamasi kui ka Hezbollah kui ka Tronži vastu. Me töötame selle nimel kogu jõuga, kogu energiaga, aga saavutused on tohutud. Ja need saavutused on saavutatud tänu meie vapratele sõduritele ja komandöridele, kes on astunud vastu neile, kes meile halba soovivad, lõunas, põhjas, igal pool. Ükski takistus ei peatanud teda, ei tunnelid ega terroristide pesad, ega ka vanad piirijooned, kuhu koondusid näljased armeed. Ma külastan sageli rinnet. Seal kohtasin ma mitmeid teist, tegutsedes võitlejatena spetsialiseeritud manööverbrigaadides. Mind avaldas sügavat muljet, võidutahe, mis teid edasi viis, julgus, otsusekindlus ja lõputu leidlikkus. See murdmatu vaim saatis mind tagasi sõjakabineti koosolekuruumi teel ja see aitas mind väga palju. See otsusekindlus andis mulle palju jõudu, et vastu pidada kõigile survele, nii välisele kui ka sisemisele survele. Ja see polnud lihtne. See polnud lihtne. Välised surveavaldused hõlmasid laskemoona tarnete katkestamist sõja ajal ja keegi ei tea paremini kui teie, kui oluline see on. Ja ma pidin seda ütlema meie Ameerika sõpradele. Nad küsisid minult, kuidas te kavatsete võidelda? Ja ma ütlesin neile, kui vaja, siis võitleme kas või palja käsi, aga me võitleme, tõrjume vaenlased tagasi ja võidame nad lõplikult. Ja nii me tegimegi. Ja avaldati ka sisemist survet. Samuti avaldati sisemist survet peatuda. Mitte siseneda rahvasse, mitte võtma Philadelphia koridori, mitte liikuma edasi Liibanoni Süüriasse ja loomulikult ka mitte Iraani. Teie jõud, teie julgus, teie võitlusvaim andsid mulle ja mu kolleegidele palju jõudu nendele survele vastu seista ning ma tahan teid selle eest tänada. Gazas, Liibanonis ja Jeemenis, Iraanis ning ka mujal, nii avalikult kui varjatult, tundsid nad hästi meie jõudu. Me muutsime oma piirkonnas mängureegleid põhjalikult. Ja ma ütlen veel kord, enne kõike muutsime me iseennast. Me murdsime hirmubarjääri läbi initsiatiivi, pealehakkamise ja ründavuse. Ja meie raudne rusikas langes kõigi peale, kes meie vastu kätt tõstsid. Selles laias, taltsutamatus ja metsikus piirkonnas, kus me oleme sügavalt juurdunud, kajab üks selge ja vaieldamatu tõde. See on iidne tõde ja häda sellele, kes julgeb seda unustada, kes tuleb sind tapma, tõuse üles ja tapa tema esimesena. Ärge kunagi andke neile võimalust meie elu võtta. Me elame tormises ja sügavalt barbarses ning halastamatus Lähis-Idas. Ja seda põhireeglit, mida kõik ei tunnista, usun, et enamik Brasiilia rahvas siiski tunnistab. See on äärmiselt julgustav, et tuua hoogu ja taassündi renessansi piirkonda. See viis selleni, et täna on Gaza ümbruses Iisraeli suurim kasvumäär. See on võidu kujutis. Liibanonis ja Süürias
oleme loonud tõkestustsoonid, mis takistavad maismaa sissetungi ohtu. Oleme tõrjunud need, kes püüavad meid hävitada mitme kilomeetri kaugusele. Meie väed on paigutatud Hermoni tippu. Leidsin mõned teist siit ja teist saavad olema Hermoni tipus. See on hingemate maastik, kuid mis kõige tähtsam, see on maastik, mis tagab meie turvalisuse. Me kontrollime Lõuna-Liibanoni Bofori tipust ja jääme Lõuna-Liibanoni turvatsooni nii kauaks kui vaja. Me ei kavatse sealt lahkuda. Ja ma ütlen teile miks. Sest me oleme liikunud kontrollitud aladelt domineerivatele aladele ja hoiame neid domineerivaid alasid nii kaua kui vaja. Sealt kaitseme põhjaelanikke ja kõiki Iisraeli kodanikke. Kaitseminister ja mina andsime Iisraeli kaitsejõududele selged juhised. Teil on täielik tegutsemisvabadus neutraliseerida iga oht meie sõdurite või põhjaelanike vastu. Me usaldame teid, staabiülemat, meie juhtkonda, diviisi ülemaid, pataljoni ülemaid, kompaniide ülemad, igaüht teist. Me usaldame, et te tegutsete õigesti ja anname teile kogu vajaliku toetuse. Ja mis puudutab Iraani kurja režiimi, siis ütlen vaid järgmist. Lepinguga või ilma, kuni mina olen Iisraeli peaminister, Iraanil ei saa mingil juhul olema tuumarelva. Me ei luba Iraanil arendada tuumapomme. See on kõik. Härrased, nagu ma teile juba rääkisin, lõpetasin siin Bahais oma ohvitseride kursuse. Ma olin võitleja. Mind saadeti siia. Tulin tagasi ülemana. Ja pean teile ütlema, et see, mida ma siin õppisin, aitas mind mitte ainult ohvitseri ja komandörina, vaid aitab mind siia nii. Te omandasite siin väga olulisi teadmisi ja olen kindel, et need teenivad teid kogu teie elu jooksul. Mitte kaugel siit, nende treppide otsas, Passe peakorteri tiiva seinal, on väljas minu venna Joonatani Jooni foto. Kui ta saab eeskujuliku õpilase märgi peaminister Yitzhak Rabinilt õnnistatud mälestusega. Ma meenutan seda just praegu, sest üleeile möödus 50 aastat meie pantvangide vaprast vabastamisoperatsioonist Entebes. Operatsioonis Joonatan avaldusid Iisraeli võitlejate uskumatud võimed ja eriti pühendumus eesmärgile. Iisraeli kaitseväe ohvitserid, kes hüüavad, järgige mind, et täita missioon laitmatu pühendumusega. Samuti toodi Entebbe operatsioonis kõik röövitud inimesed tagasi koju. Välja arvatud üks, Tora Bloch, õnnistatud mälestusega, kes viibis Kampala linnas ja mõrvati järgmisel päeval diktaator Idi Amini käsul. Entebbe päästeoperatsioon tõi Iisraelile rahvusvahelist prestiiži. Kaitsevõime Iisraelile, igavene au võitluses terrorismi vastu. Õiglus võitis kurjuse. Lootus võitis lõpuks hirmu. Nii nagu see juhtus tol ajal, on see ka täna. Iisrael on esirinnas võitluses barbaarse fanatismi vastu, mis ohustab pidevalt kogu vaba maailma. On tõsi, et oleme väike riik, kuid me oleme rahvas, kellel on tõeliselt erakordne jõud. Jõud võitluses, jõud tehnoloogias, jõud, mis aitab luua liite riikidega nii piirkonnas kui ka sellest väljaspool. Kõige tähtsam on see, et meil on see, mida ma siin näen, selle lõpetamisel ja nende inimeste näol, kes on tribüünil. Meil on suur inimjõud ja see on siin just praegu esindatud. Kes? Kallid ohvitserid, uus missioon ootab teid ees. Teid juhib eesootav juhtimisteadlikkus. Isiklik eeskuju, mida te oma alluvatele näitate, jätab neisse valmisoleku tegutseda koos igal ajal ja igas kohas. Eelmisel nädalal kohtusin teise rühmaülemate kursuse ehk reservrühmaülemate kursuse lõpetajatega. 30, 40
ja mõned 50-aastased reservväelased. See näitab uskumatut vaimu. Nad jätavad oma pere. Nad jätavad maha oma kallid lapsed, mõned isegi oma väikesed lapselapsed ja tulevad kaugelt, et teenida auväärselt ohvitseridena Iisraeli kaitseväes. Ja üks neist tuli minu juurde ja küsis, härra peaminister, kus te näete Iisraeli riigi tulevikku 30 aasta pärast? Ja ma vastasin talle, ma ei pretendeeri olla prohvet, kuid ma arvan, et ma tean juba kindlasti vastust. Mis määrab meie piirkonnas ja üha enam kogu maailmas? Tugev jääb ellu. Nõrkadel pole kohta, nad neelatakse alla ja kaovad. Ja ma näen, et 30 aasta pärast on Iisraeli riik veelgi tugevam kui täna. Tänu sellistele inimestele nagu teie, tänu meie vaimule, tänu kõigile meie võimetele ja ennekõike meie võitlusvaimule. Ja see ongi suur muutus, mille me oleme toonud oma rahva ajalukku, sest enne Iisraeli riigi asutamist olime nagu lehed tuules. Meid jälitati riigist riiki, meid tapeti massiliselt, meid saadeti pagendusse ja kui me naasime oma maale, asutasime riigi, lõime armee ja taastasime Iisraeli rahva kaitsevõime, meie võime end oma jõududega kaitsta. Teie teostate seda võimet, teie olete komandörid ja komandörid, me säilitame oma iseseisvuse, tavame oma tulevikku. Teie olete meie riigi kaitsemüür. Suur tänu ja palju õnne kogu südamest, tegutsege!